Wat kënnt elo? Net elo, elo! Maach de Fernseh méi haart. Alleguerten op d'Couche. A kuckt dat do un. Hei déi zweet Editioun vu Sports Fun and More am Joer 2013. Ken, wéi eng Sportaart maache mer? Basket am Rollstull. Mär vu Sports Fun and More waren op dem Training vun de Luxrollers. Do huet eis de President, de Luciano, erkläert, wéi heen op de Basket komm ass an wéi d'Luxrollers gegrënnt gi sinn. Majo, 1985 no engem Motorradaccident, soubal ech hei am Land zeréck war, hunn ech no iergendenger Sportaart gesicht, fir déi ech kéint am Rollstull ausüben. Dann ass et mir drëms gaang, eng Sportaart ze fannen, déi och flott ass, well déi Zäit sinn do vill Sportaarte bedriwwe ginn fir Behënnerter, déi mer guer net gefall hunn. Et huet och richteg behënnert ausgesinn an esou matleederreegend. An de Basket, dat war wierklech eng schéi Sportaart, eng physesch Sportaart, huet mer direkt ugesot. Et ass esou, datt mir ganz déif ugefaangen hunn. Dat heescht, mir hunn am Ufank esou e bësse Balla Balla gemaach an do hu mer versicht e bëssen erauszefannen, ob de Basket dat Richtegt wier. An wéi ëmmer, dat war schonn 1986, 87 de Problem an hautdesdaags dat selwecht, bon, et hänkt am Ufank ëmmer um Material. Et muss een emol eppes uschafen. Et ass elo net wéi beim normale Basketball, datt et duergeet, e puer Turnschlappen ze hunn, fir Basket ze spillen. Do hu mir eis iwwerluet, Solle mer elo déi Suen drastiechen oder net? An am Ufank hu mir dann Basket gespillt an deenen normale Rollstill. Mir sinn dauernd op Panz gaang. Mir hunn iwwerhaapt misste kucke fir e Sall ze kréien. Mir hunn Nout um Mann, dat heescht et feelen eis jonk Spiller. Mir musse kämpfe fir iwwerhaapt Leit erbäi ze kréien, fir déi déi bei eis spillen. An ech wëll och präziséieren, dass de Rollstullbasketball eng immens flott Alternativ wier fir e Foussgänger, dee sech wéi deet, deen an oder deen an der Zäit seet, ech fänken un e bëssen ze al ze sinn a ganz héijem Niveau matzespillen. Awer mat den Äerm an de Rescht, do klappt et nach. Déi si wuel komm, déi kënne bei eis kucke kommen, mattrainéieren. Usporn ass fir eis elo, d'Leit ze motivéieren, iwwerhaapt probéieren ze kommen. Wat bréngt där dann de Basketball am Rollstull? De Basketball am Rollstull, wéi ech d'Accident hat, war an sech emol déi éischt oder déi eenzeg Sportaart, déi deemools do war, fir fir kënnen am Rollstull ze maachen, och déi déi e bësse méi bekannt war a wou ech direkt an sech super integréiert gi sinn. Ech menge mir alleguerten hunn ongeféier déi selwecht Problemer ënnert de Kolleegen mam Handicap. Et kann ee mol Tippe kréien, wat engem wat engem am Alldag kann hëllefen. Bon, wat de Basket engem bréngt, dat ass net nëmmen de Sport, mee et ass och eng Aart Reeducatioun fir ee selwer. Ech mengen, et ginn Muskelen trainéiert, déi am Alldag a sech net mobiliséiert ginn, an dat bréngt mir immens vill. Et gëtt ganz normal no den NBA-Reegele gespillt, zum Beispill 3 Sekonnen ënnert dem Kuerf, 8 Sekonne fir iwwer d'Hallschent a 24 Sekonne fir den Ugrëff. Den Terrain an de Kuerf hunn och déi selwecht Gréisst. Nodeems een zweemol de Rollstull gedréckt huet, muss een dribbelen oder passen, soss ass et Marche. Et gëtt mat Punkte gespillt. Een Héichgeleemten huet ee Punkt, bis erop op e Foussgänger, dee 4,5 Punkten huet. Déi 5 Leit, déi um Terrain stinn, dierfen net méi wéi 14 Punkten am Ganzen hunn. Dat ass, fir datt déi Behënnert ëmmer nach eng Chance kréien, fir ze spillen. Mir vun der Sports Fun and More Crew fannen dass dës Sportaart eng ganz interessant ass, zumools fir déi Leit déi net méi kapabel sinn eng normal Sportaart auszeüben. An och déi Leit ouni Behënnerung brauchen sech net ze schumme fir hei matzemaachen. Et gëtt ee wierklech häerzlech empfaang an et huet ee wierklech ganz ganz vill Spaass hei. An dofir gi mer vun der Skala vun 1 bis 10 eng gutt 8,8. Salut! Fir een deen hei schafft, deen amuséiert sech hei nëmmen. Ah!